bo nòmber ta, Kon bunita bo nòmber ta, E nòmber di Hesus, mi Rei. Kon bunita bo nòmber ta, Nada por kompará. Kon bunita bo nòmber ta, Niun otro nòmber. Laga shelu pa salba mi. A duna mi salbashon. Tur mi piká bo pordoná. Nada por los nos di bo. Ma Hesus bo nomber ta. Ma Hesus bo nomber ta. E nomber di Hesus, mi Rei. Ma Hesus bo nomber ta. Nada por kompará. Ma Hesus bo nomber ta. Niun otro nomber. Vense e porton, pa sker e kortina, e graf bashí awor e ta. Kreashon ta kanta, bo gloria proklama, pa resusitá den mahestad. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. Reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, E nomber di Hesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. Reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, E nomber di Hesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Poderoso bo nomber ta, niun otro nomber. Gloria na Señor. Kuantu di boso por duna un alabansa na Señor? Gloria na Dios. Poderoso su nomber ta. Amen. Kuantu di nos por bisa esei? Amen. Su nomber ta poderoso. Amen. I nos ta testigo di esei tur dia. El a vense e morto pa salba nos. Amèn. I pa e motibu ei nos ta awe kinan. Esei ta un bendishon, un privilegio masha grandi mes. Dios ta bon. Amèn, amèn. Gloria na Señor. Mi ta kumindá mi rumannan den nomber di Señor, boso tur ta bon biní na kas di Señor. Esaki ta un momento hopi speshal pa nos duna alabansa na esun ku ta meresé. Amèn. E úniko meresedor di nos alabansa. Amèn. Un alabansa na Señor. Gloria na Dios. Mi ke invitá mi ruman. Pa habri boso Beibel na Salmo 25. Ban lesa palabra di Señor, Salmo 25, 1 te ku 10. Salmo 25, 1 te ku 10. E ta titulá Mustra e bon kaminda den bida, Señor. Amèn. Palabra di Dios ta bisa asina, Na bo, Señor, mi ta halsa mi alma. Mi Dios, mi ta konfia den bo, no pone mi kara na bèrgwensa, no duna mi enemigunan gustu. Di esnan ku ta spera den bo, ningun no lo no keda brongosá. Esnan ku no tin kunes pa kibra ku bo, ta nan so lo keda ku bèrgwensa. Mustra mi bo kamindanan, Señor, e direkshon ku bo ke pa mi pa mi kohe. Guia mi pasonan segun bo bèrdat, siña mi. Abo ta mi Dios i Salbador, henter dia mi ta spera bo. Kòrda bo ternura, Señor, i bo bondat, komo nan ta eterno. No keda kòrda e piká i fayonan di tempu mi tabata hóben, sino kòrda riba mi, Señor, den bo gran amor i bondat. Señor ta bondadoso i hustu, e ta mustra pekadornan kaminda. E ta siña sensio i humildenan kon sigui kaminda di birtut. Tur kaminda di Señor ta resultá grasia i bèrdat pa esnan ku ta fiel na su aliansa i dekretonan. Gloria na Señor! Bers shete ta bisa, No keda kòrda e piká i fe i fayonan di tempu mi tabata hóben, sino kòrda riba mi, Señor, den bo gran amor i bondat. Esei ta nos orashon, bèrdat? Nos ta bisa Dios, Nos ta humano, berdad, nos ta hasi piká dilanti di dje, pero nos ta pidi Dios, no korda riba nos pikánan, no korda ni riba nos fayonan, Señor. Paso nos sa nos ta pikadó, pero abo ta un Dios fiel, abo ta un Dios di amor. I e ta hasié. Tur dia, aunke mi ta faya, mi ta sinti ku e no ta keda kòrda riba mi fayonan. E ta kòrda, e ta kòrda òf e ta keda riba mi kòrda mi ku e ta un bon Dios, ku e ta fiel. E ta bisa no wòri, aunke bo ta faya, bo por lanta, bo por sigui dilanti, halsa bo kabes na shelu i hasi orashon na mi. I Dios sigur sigur lo pordoná nos. Amèn amèn. Paso e ta un bon Dios. Ban sigui adorá nos Dios. Bo ta e lus den mi kaminda. Mi guiador, bo ta pa semper pa primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere ser bo ta e lus den mi kaminda. nos Señor, aleluya. Boso bati man na Señor. Gloria na Dios. Merece gloria y honra Ku nos man sana bo Señor Nos alabamos oh Merece gloria y honra Ku nos man sana bo Señor Nos adoramos oh Grandi Bo ta Bo ta hasidor di milager No tin niun manera Bo Niun manera Bo Señor Grandi Bo ta Bo ta hasidor di milager No tin niun manera Bo Niun manera Bo Señor You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Mi ta duna Bo gloria, mi ta duna Bo honra, duna Bo alabansa. Gloria digno, Señor. Mi ta duna Bo gloria, mi ta duna Bo honra, duna Bo alabansa. Gloria digno, Señor. Amén, amén. Gloria na Dios. E ta digno. Amén. Gloria na Señor. Bon, ruman, mi ke invitá boso pa sinta un ratu. Nos ta bai awe ta kulto misionero. Amén. Semper semper ta bisa i mi ta kere mi nunka lo kansa di bisa esaki, esaki ta e mihó lugá unda nos por ta. Esaki ta e mihó lugá unda nos por pasa nos djadomingo mainta, amèn? Wèl, manera nos por wak e bunita banderanan ku mi tin kinan atras, awe ta un dia misionero. Esei ke men ku awe nos ta saka un espasio pa kòrda e trabou duru ku hòmbernan, famianan ta hasi pa ekstendé e evangelio aki. Pero e dia di awe nos tin un informe un tiki diferente, un tiki special. E dia di awe nos tin un informe misionero unda e ta papia di e hubentud den e misionnan y con e hobennan ta aporta na extende e evangelio aki di Dios. Con hobennan manera mi mes y manera mi compañeronan cu ta akinan nos ta sirbi Señor pa e obra di Dios por bay dilanti. Den grupo di alabansa, den grupo di hóbennan, den grupo di eskuela dominikal, den audiovisuales, den diferente direktiva, diferente komité. Nos manera hóbennan ta duna nos forsa pa e obra di Señor, pa asina e obra di Dios por bai adilanti. Awe mainta mi ke invita boso tur ban wak un video chikito di Informe Misionero di kon e hubentut ta aporta na obra di Dios. El Departamento de Misiones Extranjeras de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia presenta Informe Misionero. Su eterno poder y divinidad se hacen claramente visibles desde la creación del mundo. Al que no conoció pecado, por nosotros lo hizo pecado para que nosotros fuésemos hechos justicia de Dios. En el nombre del Señor Jesucristo le digo a usted, desde Santa Fe de Antioquia hasta la frontera con Panamá irá a ser lleno esto del Evangelio de nuestro Señor Jesucristo. Arrepentíos y bautícese cada uno por el perdón de sus pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. Cuando él vio la iglesia triunfante, cuando él vio el pueblo que se levantaba para adorarlo, para seguirlo, para predicarlo, él dijo, por ese galardón voy a lo que sea, vamos al Calvario, que me maten, que me hagan lo que sea, pero esa iglesia me la gano yo. Los jóvenes han sido protagonistas fundamentales en el desarrollo de la misión. Durante los últimos 65 años, el Señor le ha permitido a Colombia enviar misioneros a más de 50 países y muchos de ellos han ido siendo jóvenes, llenos de visión, pasión, fuerza, determinación y sobre todo sensibilidad y amor por los perdidos. Hoy, en la obra misionera, hay un grupo significativo de pastores jóvenes y tenemos miles de jóvenes en las misiones, quienes en el desarrollo de la obra sirven al Señor en áreas como escuela dominical, sonido, música, canto, artística, diaconado, traducción, predicación, comunicaciones. De igual manera, su ayuda en el trabajo misionero es determinante, pues son apoyo en eventos como cultos, vigilias, campamentos, integraciones, evangelismo, estudios bíblicos, capacitaciones, intercesión, serenatas, obras de teatro y en todo cuanto les pueda necesitar. Nos hóbennan na Aruba ta un parti importante den alabansa. Os nossos jovens no Brasil são criativos e nos têm ajudado na elaboração de material informativo e evangelístico. Los jóvenes en Honduras han sido de bendición en la escuela dominical. Tuna wachungaji vijana ambao Bwana amewaandaa kwa kazi yake hapa Tanzania. The young people in Trinidad and Tobago will help us set an example to bring new people to the feet of the Lord. הפולחנים בישראל הם מובילים בעיקר על ידי הצעירים של הקהילה. Podríamos decir, y sin lugar a dudas, que aquellos jóvenes que se disponen para servir al Señor son de vital importancia para el desarrollo de la obra misionera, pues son usados especialmente por Dios a través de sus virtudes naturales como la fuerza, creatividad, sensibilidad, determinación, conocimientos y por supuesto las virtudes dadas por Dios por medio de su Espíritu Santo para el desarrollo de su obra, siendo así jóvenes en las misiones bajo la unción del Espíritu Santo. Gracias joven por tu labor. Eres un instrumento en las manos del Señor. Amen. Nos ta bay wak un video mas. Dios les bendiga, mi nombre es Sofía Díaz y yo soy la hija de los misioneros en Aruba. Nosotros tenemos ya casi 12 años y medio en esta isla y quiero hacerles un recorrido por este bello país y contarles también las maravillas que Dios está haciendo con nosotros. Cuán hermosos son sobre los montes los pies del que trae alegres nuevas, del que anuncia la paz, del que trae nuevas del bien, del que publica salvación. Iniciamos el recorrido por las calles de Oranjestad, la capital de Aruba. Esta calle la llamamos Kaya Grandi y es un lugar muy visitado por los turistas. En estas calles hemos realizado programas como caminatas infantiles que han sido muy bendecidas. Aruba es una isla que pertenece a Holanda, en la cual se hablan cuatro idiomas, inglés, español, holandés y papiamento. Aruba se reconoce por sus bellas playas blancas y sus colores vibrantes. Para conocer sus costumbres y comidas típicas tenemos que mencionar el pastechi como desayuno de Aruba, el funchi, el pan batí, las croquettes a base de carne y no puede faltar el delicioso pescado. Y aunque esto es muy interesante, quiero hablarles de lo que realmente nos marca el corazón y es el trabajo que hacemos como hijos de misioneros. Desde niña he servido a Dios como hija de misionero y llevando el servicio plasmado en mi corazón. Dios me ha permitido hacer la labor misionera en el grupo de alabanza, en el departamento de traducción. The gospel mean for me? Well, I mean, it's what I live for, so. En programas de jóvenes, en actividades de niños, en el departamento de DECOM, y aunque no me veas en estas imágenes, soy yo quien está detrás de cámaras. Como jóvenes sabemos que somos la nueva generación, que seguimos las huellas de Cristo y predicamos su palabra. Pero antes de despedirme, quisiera pedirles sus oraciones por el país de Aruba y sus habitantes. Necesitamos seguir conociendo a Cristo. Los jóvenes necesitan ser llenos del Espíritu Santo y como familia necesitamos sentirnos acompañados con sus oraciones y ofrendas. Somos la nueva generación. Somos una generación Amen, amen. Mi ta kere ta hopi bunita pa wak e obranan ku nos hóbennan tambe ta hasi i mi ta kier aprovechá e momento aki pa agradesé nos ruman Juan Esteban i nos ruman Sofia manera hóbennan kon nan ta sirbi, nan ta yuda nan mayornan den e obra misionero aki i mi ta sigur nos wak Sofia mes awor ta atras ta sirbiendo i nos ruman Juan Esteban tambe ta un klabe hopi importante pa nos den e mishonnan aki, pero no solamente kinan. Rond di mundo tin hopi hóbennan ku ta sirbi Señor, tin hopi hóbennan ku ta sali na e mishon, manera ta ta para einan den e video, ta e ruman Asker Venen Larsen ta tin 32 aña ora el a sali di mishon di Canada pa bai Colombia. E tabata un hóben ora el a sali na mishon i el a hiba e palabra di Dios. Mi ke kompartí ku boso Jeremias uno, di shete na ocho, unda ta bisa. Señor a respondé mi, No bisa ku bo ta muchu hóben. Serka ken ku mi manda bo, bo tin ku bai, i bo mester bisa loke mi manda bo. No tene miedu di nan, mi ta ku bo i mi ta protegé bo. Ami, Señor, ta duna bo mi palabra. Amèn. Hóbennan. No kere ku bo ta hopi yòn òf ku por ta bo no tin hopi eksperensia. Dios ta mandando abo awe mainta pa bai i prediká Su palabra, pa bai i hasi e mishon aki. Anos tambe por aportá na e obra di Dios. No wòri kuantu aña bo tin, nos tur por aportá algu na e obra di Señor Jesucristo. Asina ku mi ke invitá boso, ban lanta para i ban hasi un orashon hopi speshal pa tur e hóbennan, pa tur e. E hubentut ku ta dediká nan mes, ku ta dediká i nan ta duna nan forsa pa e obra di Señor por krese i sigui dilanti. Nos mester mas hóbennan ku ta komprometí ku e kousa aki, ku ta komprometí na konstruí e Reino bunita di Dios. I ami kier ta parti di esei, mi no sa si abo tambe kier ta parti di dje. Amèn. Ban hasi un orashon i ban duna Dios danki i ban pidi Señor pa e yuda nos koloká nos forsa den Su man. Tata Santo maraviyoso Jesus, o Tata Celestial, o Señor Jesucristo maraviyoso. Danki Señor pasobra bo ta usa nos Señor. Bo ta usa e forsanan Dios ku bo a duna nos pa sirbi bo Tata Celestial. Danki Señor pasobra bo ta duna nos talentonan úniko Señor pa bo servisio. Danki Señor pasobra bo ta usa nos bida pa konstruí bo Reino Tata Santo. O Señor awe mainta nos ta aserká bo Señor Jesus pidiendo bo Señor pa bo usa nos den maneranan speshal. O Señor pa bo pone palabra den nos boka Señor pa nos por prediká di e evangelio marabiyoso aki. O Dios, nos ta pone nos konfiansa den Bo i nos sa, Señor, ku Abo lo hasi kosnan grandi den nos bida. Ku Bo por usa e hubentut di Aruba, Señor, i rònt di mundo pa prediká Bo evangelio, Tata Santo. O Señor, nan duna nos mas kompromiso pa Bo obra, Señor. Duna nos mas pashon, mas amor, Señor, pa e obra marabiyoso aki. O Tata Santo, manda mas hóbennan, Señor, na Bo obra, Tata Celestial. Nos ta pidi Bo pa tur e misioneronan, Señor, pa tur e pastornan ku ta hóben, Señor. Sea abo ku nan, yudando nan, Señor, yenando kada un di nan di sabiduria, Tata Celestial. O Señor, abo duna nan un posishon speshal, o Se, pasobra abo ta bay usa nan. O nos ta pidi Bo tur esaki, den nòmber di Jesus. Amèn i amèn. Mi rumannan por tuma asiento i mi lo invitá nos ruman. Drenta den mi cas, Señor, e porta ta abrí. Nos ta wardando, wardando riba bo. Nos kier pa bo Spiritu bini riba nos. Bin i tuma bo lugar. Nos ta yama bo, o sendi candela i bini na bo pueblo. Nos ta entrega bo i nos ta duna bo nos bida, oh, pa semper. Nos ta yama bo, oh, sende candela i bini na bo pueblo. I mi sa ku Dios su poder tur dia mas hubentud lo bai uní hunto ku nos pa sigui ku e mishon aki i ku e trabao ku Iglesia di Señor mester hasi rond di mundu. Amen. I tata, mama ku ta akinan, mi kier invita boso siña bo yunan sirbi Dios. Siña bo yunan sirbi Dios pasobra ey tende bon rumannan tur trabao ta hopi importante pero si boso ta sirbi Dios si nos ta duna di nos tempo si nos ta contribui cu nos trabao pa obra di Dios esaki ta un bendicion mas grandi ainda amen amen bon rumannan mi kier invita boso pa lanta para Nos lo bai siña palabra di Dios awe mainta. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Jeremias capítulo 9 vers 23 te ku 24. Jeremias capítulo 9 vers 23 y 24. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Eh, rumannan, no lubida, otro siman cu Dios su poder diasabra nos tin conferencia pa matrimonio. Amén. Amén. Esey ta hopi importante ya diasabra shete or di anochi nos tin e conferencia aki nos ta bin cu e diferente topico asina bon asina importante y nos kier invita cada un di boso. E lema ta? Cual ta e lema di nos conferencia diasabra cu ta biniendo? Comunicación asertiva. Amén. Factor relevante para la intimidad conyugal. Comunicación asertiva. Amén. Djasabra shete or di anochi cu Dios su poder nos ta guarda cada un di boso y tambe cu Dios su poder den luna de agostus nos lo bay tine un ruman di iglesia di Colombia E lo bai bini pa duna nos konferensia over di famia. Amen. Bon rumannan, e buki di Jeremias kapitulo nuebe bers 23 te ku 24, palabra di Dios ta bisa asina, Señor ta bisa lo siguiente, Hende sabí no mester bende grandi ku. Hende sabí no mester bende grandi ku su sabiduria. Hende fuerte no mester broma ku su forsa, ni hende riku ku su rikesa. Bers 24, Si un hende ke broma ku algu, lag'é broma ku e konosé mi i sa ku ami, Señor, tin amor berdadero i ta aktua riba mundu segun hustisia i derecho. Hende asina ta agradá mi, Señor ta deklará. Amén. Amén. Ban lesa atrobe vers 23, please. Zonido pa nos ruman Merikel, please. Señor ta bisa lo siguiente, Hende sabí no mester bende grandi ku su sabiduria, hende fuerte no mester broma ku su forsa, ni hende riku ku su rikesa. Gloria na Dios. Rumannan, boso por tuma asiento, please. Bon, eh, prome ku nos a drenta den, den predikashi, mi kier duna un bon biní na nos ruman Carol. El a bin fo'i di Colombia, fo'i di Tuluá, Colombia. Bon biní na Aruba, ruman. E ta odontólogo, mi ta kere. El a bin pa keda akinan serka di un luna, asina? Mas of menos. I nos kier bisa na nos ruman bon bini. Amen. Gloria na Dios. Tambe nos tin nos ruman Julian i su kasá Samara. Nan a bin fo'i di Colombia tambe pa keda un siman kinana. E e nan a bin fo'i di iglesia di ciudad di Manizales, Colombia. I nos kier bisa nan bon bini. Amen. Nos ta contento cu nan awe y awe anochi nan e ruman Julian e lo bay siña palabra di Dios pa nos. Amen. Amen. Bon rumannan e e luna aki nos a bin cu un topico hopi importante, mi ta kere ta hopi importante, cada topico ta asina importante, pero Esaki mi kier bisa atrobe ta un tópiko ku abo i ami nos mester poni tino ariba dje. E tópiko di e luna aki ta Fortalesiendo mi relashon ku Dios. Amen. Amen. Ban bisa hunto ku mi please. Fortalesiendo mi relashon ku Dios. Amén. Bisa e ruman ku ta un banda di bo, fortalesé bo relashon ku Dios. Bisele, please. Bisele, bisa e ruman ku ta, ey, hopi bon, Caitlin i ruman Joaquin atrobe. Kon boso a hasié? Fortalesé bo relashon ku Dios. Amén. Bon rumannan, e. Esaki ta hopi importante pa abo i ami por komprondé. I mi kier bisa boso, o mi kier hasi un pregunta, Kon hopi bo sa di dje? Kon hopi abo i ami no sa di Dios? I mi kier puntra, mi kier hasi e pregunta aki, Ey, ruman, kuanto bo sa di Dios? Di bèrdat. Mi no sa si algun biaha bo a keda hasi stòp den bo bida i a pensa i reflekshoná, Ey, kuantu di bèrdat mi sa ken Dios ta? Rumannan, un di e kosnan mas importante den un relashon ta konosé un ku otro, bèrdat? Ta hopi importante pa abo i ami sa realmente ken ta e otro persona. Ta hopi importante pa ami por konosé mi kasá i sa ken di bèrdat e ta. Amén. I e ta tambe e mester sa ken su kasá ta. Rumannan, nos mester sa kiko ta pensa e otro persona. Ta hopi importante. Amén. Nos mester sa kon e ta pensa. Nos mester reflekshoná kiko e ta gusta, kiko e no ta gusta. Amén. Nos mester reflekshoná kiko ta, ki sorto di kosnan ta laga nan sinti kontentu. Hopi biaha nos ta uní den matrimonio, nos ta uní un ku otro, pero si mi ta yama kinana por ta algun hende tin diesinko, dieshete, binti aña man'e hende ku ta uní un ku otro i mi ta puntr'el, Ey, bin kinan, bisa mi kiko ta hasi felis bo kasá. Por ta hopi biaha nos no ta pensa riba dje. Por ta nos no a reflekshoná kiko ta e kos mas importante p'e. Hopi biaha por ta nos no sa ki sorto di paña e ta gusta bisti. Por ta abo i ami no no tin konosimentu asina kla ki sorto di kuminda ta mihó p'e. Rumannan, konosé un ku otro ta hopi importante. Den famia, den mundo di negoshi, den mundo di sosiedat e ta hopi importante. Amen. Ta hopi importante pa mi por konosé i pa mi por purba di sa tur kos over di e otro persona. Amen. Awe mainta, rumannan, mi kier hasi algun par di preguntanan. I e ta un pregunta ku abo i ami nos mester hasié, i e ta, Cuanto abo y ami nos ta conoce di Dios? Rumannan, con copi mi conoce Dios? Rumannan, con importante ta mi relacion cune? Por ta abo y ami nos tin relacionnan hopi importante, por ta e bo casá e relacion ta asina importante, e relacion cu nos yunan ta hopi importante, e relacionnan den nos trabao ta hopi importante, pero ruman no lubida e relacion mas importante cu abo y ami nos tin ta e relacion cu Dios. Amén. Y siman pasá mi tabata bisando, mi casá e ta estimá mi asina hopi, pero e por yega cerca mi te na e graf, berdad? Te na santana e ta yega e por bai cerca mi te na e momento ei. Si mi ta malo e ta bai serka mi na hospital, si mi ta bai na prishon e por bai serka mi, e ta bishita mi, pero no por hasi mas. Pero Dios ta esun si ami ta den prishon e ta kuida mi. Amen. Ruman, si ami ta malo y mi ta na hospital, esun ku por kuida di mi, di mi y por yuda mi ta Dios. Si mi ta muri, ruman, esun ku por kana ku mi despues di morto ta. Esei kier men si mi tin un relashon asina importante ta e relashon ku ami tin ku Dios. Amen. Boso ta akinan ku mi? Rumannan, e konosimentu di Dios ta determiná henter e bida di un kristian. Si un kristian no ta konosé Dios di bèrdat, asina ta su komportashon. I bo sa, rumannan, algun biaha un persona hasi un pregunta, Kual ta e problema? Dikon mundu ta asina den difikultat, den krísis? I e respuesta tabata, Pasobra nan no a konosé Dios. Pero ban cala un tiki mas kinan den iglesia y y e pregunta sigui, dicon nos tin problemanan den iglesia y dicon ainda nos mester tin algun par di cosnan miho? Y e respuesta tabata, ainda nos tin hopi hende den iglesia cu nan no ta conoce Dios. Amen. Rumannan, por ta hopi hende ta bini iglesia i nan ta kanta, nan ta lesa Beibel, kinana, pero hopi hende no ta konosé Dios. Kiko Dios kier? Kon Dios ta sinti? Ki kosnan ta hopi importante pa Dios? Ki kosnan Dios ta deseá di nos? Rumannan, den esaki, den e pasashi ku nos a lesa, Jeremías capítulo 9 vers 23 y 24. Nos, tre, nos tin tres momentonan importante den e pasashi aki. E promé momento ta papia over di loke nos no mester alabá. Amén. E ta papia di kosnan ku abo i ami nos no por alabá i nos no i Dios no kier pa abo i ami alabá over di dje. Amén. I rumannan, Jeremias ta esun ku a skirbi e tópiko aki. Den e tempu di profeta Jeremia, e situashon tabata ku pueblo di Israel nan a pensa ku nan tabata yen di kosnan material, ku nan tabata yen di triunfo, nan a pensa ku nan no mester otro kos i nan tabata su komportashon tabata hende ku a bira orguyoso pa kosnan ku nan tabatin. Amén. I nan a pensa ku nan no mester mas, no mester otro kos. Pero rumannan, Jeremia tabata profeta i no lubidá, un profeta tabata esten di Dios pa pueblo. Amén. Esei tabata e funshon di e profeta, e tabata esten di Dios pa pueblo. I Dios a papia over di Jeremia i a bisa e pueblo, Tende Israel. Amén. Kiko el a bisa? El a bisa, Ey, Señor ta bisa lo siguiente, Hende sabí no mester bende grandi ku su sabiduria. Esei kier men, Dios a bisa meimei di profeta Jeremia, odor di profeta Jeremia pa e pueblo di Dios, Dios a bis'ele, Ey, hende sabí, por ta boso tin importancia y sabiduria tin importancia. Pero Dios a bisa, esun cu ta sabí, no pensa cu abo ta grandi dor di bo sabiduria. Amén. No pensa ku ora bo tin sabiduria bo a bira mas grandi i mihó. E ta yuda bo, pero ey, no sinti grandi dor di sabiduria. E pregunta ta, ruman, ora un persona ta sabí kiko e ta mustra, di unda e ta papia òf di unda e ta saka su orguyo? Fo'i di su sabiduria, bèrdat? Fo'i di fo'i di e kosnan ku e tin konosimentu. Pero Dios ta bisa, Hende sabí, hasi un stòp. No bira orguyoso over di bo sabiduria, pasobra sabiduria ta bin, sabiduria ta bai. E mundu aki, rumannan, kada sinku aña normalmente tur e konosimentu di mundu ta renobá. Esei kier men por ta un hende awo ta basta sabí, pero den sinku aña su konosimentu ta keda atras. Rumannan, i Dios ta bisa, Ey, hende sabí no mester bende grandi ku su sabiduria. Pero e ta bisa otro kos, Hende ku tin kiko? Boso ta kinan ku mi? Hende ku tin forsa, hende fuerte, no mester kiko? Broma ku su forsa. Esei kier men Dios a bisa ube dor di Jeremia, Ey, hende sabí, sabiduria no ta e kosnan mas grandi. Pero por ta un hende ta bisa, Ami tin forsa. Ami tin poder, ami ta grandi, ami ta doño, ami tin hende ku ta sirbi mi, ku ta yuda mi. Pero Dios ta bisa, Ey, hende ku tin forsa, no bira grandi ku bo forsa, no pensa ku bo forsa ta algo ku bo por broma kuné. No! Amen. I di tres, Beibel ta bisa, Ni hende ke. Bo sa kiko normalmente hende riku ta hasi? E ta mustra su rikesa. I e ta sinti bon ku su rikesa. I e ta sinti importante ku su rikesa. Bo ta wak hende ku tin plaka normalmente nan kier si un persona ta yega serka nan, nan kier mustra tur e kosnan ku nan tin. Bèrdat? Hey wak e auto ku m'a kumpra, hey wak e kas ku mi tin, hey wak e otro kos ku m'a logra. Rumannan, esei ta normal. Pero Dios a bisa, hende riku hasi un stòp. No pensa ku rikesa ta e kos mas grandi ku bo tin den bo bida. Bers 23. Ey, tende bon, hende riku no hasi bofon ku bo rikesa. Hende sabí no hasi bofon ku bo sabiduria. Hende ku tin forsa no hasi bofon ku bo forsa. Ey, no, tende bon, tur e kosnan ey ta algo ku boso Mester poni na un banda. Si boso tin ele, no pensa ku esun ta e kosnan mas importante. Amen. Amen, rumannan, boso ta akinan ku mi. Den aña diesnuebe noventa, den e dékada ei, tabatin un komber, su nomber tabata Aristóteles Onassis. Den e tempu ei e tabata e homber mas riku di mundu. Pero su yu a sufri un aksidente den un helikóptero i el a keda serka di morto i su tata yen di plaka el a bisa mi lo bai duna e mitá di mi plaka di mi fortuna na e dokter ku por salba e bida di mi yu pero rumannan ku tur e plaka ku e tabatin su yu a muri. Esei kier men, rumannan, ni sabiduria, ni forsa, ni plaka, ni rikesa. Abo i ami nos por bisa, Hey, mi ta hopi kontento over ku mi tin, m'a logra, m'a yega, m'a, m'a traha asina duru i m'a logr'é esaki. Pero Dios a bisa, Hopi bon, pero no pensa ku esei ta pa abo. Pensa ku esei ta e logro mas grandi di bo bida. Di dos momento di e pasashi aki, e ta laga nos komprondé, rumannan, e ta laga nos sa den ki sorto di kosnan abo i ami nos mester bira alegre, kontento, orguyoso. Amén. Beibel ta bisa, Rikesa? No. Forsa? No. Sabiduria? No. Pero e di dos momento di e pasashi aki ta bisa, Ni hende riku ku su rikesa, vers 24 please. Si un hende, ban lesa hunto ku mi, si un hende ke broma ku algu, Lag'é broma ku e konosé mi. Wow. Lag'é broma ku e konosé mi. Amén. Lag'é broma ku e konosé mi i sa ku ami Señor tin amor berdadero. Rumannan, Dios ta bisa, Ey, si bo ta sinti kontento di algun kos den bo bida, Si algun kos boso kier pa e kos ei yuda bo pa bo por pensa ku abo ta grandi, no ta rikesa, no ta plaka, ei rumannan, no ta sabiduria, no ta forsa, pero si tin un kos unda Dios ta bisa, esun ku tin e kos ei, e por broma ku esei, e por bisa, Ami ta grandi, ami ta sabí, ami tin forsa i ami tin rikesa. Kual ta e kos? Konosé Señor. Rumannan, konosé Señor ta e kos mas importante ku abo i ami nos por logra. Si bo kier siñ'el algu asina importante na bo yunan, siña bo yunan konosé Dios. Amén. Amén. Dianan aki mi tabata huntu ku mi yu mucha homber den kas i nos tabata wak un video over di e muchanan ku e muchanan chikitu ku de fo'i di e momento di ora nan tabatin kuater, sinku, shete aña Hollywood a trese serka nan i a duna oportunidat pa nan partisipá den diferente Filmashon, pero na i nos a wak diferente personahe i ora nan tabata kresiendo nan a bisa mayoria di nan a perde su bida mes, nan a keda ariba kaya i asina hopi personahe di mundu di Hollywood nan a logra fama. Foi di shete, ocho, nuebe, dies aña. Pero ora nan a yega diestres, dieskuater, diessinko, diesshete, binti aña, su bida tabata perdí. I nan a bisa ei, nan a a kai asina dip den kosnan di droga, alkohol i diferente kosnan asina. Su bida tabata perdí kaba, nan a muri su solo, sin oportunidat. Rumannan, pero m'a reflekshoná riba dje i m'a tende di un nan a bisa ku un tata a siña su yu pa fuma, pa huma e diferente kosnan, pa bebe diferente kosnan i m'a pensa ey por ta su tata i su mama ora nan a wak su yu ku shete aña den un vidio den un Película di Hollywood, ma kere nan a sinti orguyoso, pero nan no taba tin conocimento cu esey tabata e perdicion di su yu. Pero rumannan, un tata cu ta wak su yu kinana, un tata cu ta yu su yu sirbi Dios, un tata cu ta yu cu ta wak su yu canta pa Dios, rumannan, e ta wak e cos mas importante den su yu. Mi, mi ruman, E kos mas importante no ta forsa ni plaka ni sabiduria. Siña bo yu konosé Dios su kaminda. Amén. Boso por bisa amén. E pregunta ta, ruman i amigo ku ta akinan ku mi. Kuantu abo i ami nos ta konosé Dios? Kuantu abo i ami nos ta dediká tempu di bida, trabou, forsa di nos pa siña over di Dios? Pa konosé Dios. Kuantu di boso algun biaha a reflekshoná kiko Dios kier di mi? Ki sorto di kosnan di mi mi por impreshoná Dios? Kual ta e kos mas importante ku Dios kier wak di mi? E kas di mi? E auto di mi? E paña ku mi ta kumpra? Kosnan asina, rumannan, abo i ami nos mester reflekshoná un tiki kiko Dios kier di nos. Bo sa, rumannan, hopi biaha nos no nos ta pensa ku nos ta konosé Dios. Pero mi kier trese un historia ku ta den Beibel. Ora Dios a yama Moises i bis'ele, Bo lo bai guia mi pueblo Israel i saka Israel fo'i di Egipto. El a bisa, Amén. I Dios a mustra henter su poder ku e pueblo ei. A hasi milager meimei di nan. El a mustra su gloria pa nan. Pero nan a sali. Dios a sak'ele fo'i di Egipto. Pero tanten nan tabatin un par di dianan ku nan a sali, nan a bisa, Pakiko Dios a saka nos fo'i di Egipto? Pakiko Dios a trese nos na e desierto aki? Pakiko Dios a laga nos bini si ayanan nos tabatin kuminda, nos tabatin un dak unda nos por biba abou di dje i nos tabatin hopi kos? Rumannan, Israel a pensa ku nan a konosé Dios, pero e palabranan ei a molestiá asina hopi Dios. I Dios a keda rabiá ku nan kuarenta aña. Tende bon, rumannan, Dios a keda rabiá ku Israel kuarenta aña. I nan a pensa ku tur kos tabata bon. No, rumannan. I a bin hopi problema i difikultat over di un palabra asina. Nan a bisa un frase asina sensiyo, Pakiko Dios a trese mi kinana? Pakiko Dios a saka nos fo'i di Egipto? Pakiko? Pakiko Dios a trese nos na e momento aki? Rumannan. Hopi biaha nos ta pensa ku nos ta konosé Dios, pero nos no ta konosé Dios. Hopi biaha nos ta pensa ku e palabra ku nos ta bisa no tin algun konsekuensia. Hopi biaha abo i ami nos ta pensa ku nos por bisa Dios, Mañan mi ta arepentí i mi ta sigui meskos. Hopi biaha nos ta pensa ku mi por bisa Dios e aña aki, sí, mi lo tuma desishon. I mi ta kere ku Dios no ta wori. Hopi biaha mi ta pensa ku mi por bisa Dios, Señor, awo sí. Pero rumannan, ora nos ta aktua asina, nos no ta konosé ken nos Dios ta. Pasobra hopi biaha nos tin Dios, y sorry cu e palabra aki, pero hopi biaha nos ta hunga cu Dios, pero nos no ta hunga asina cu otro hende. Si ami ta bisa bo, mañan mi ta bay y mi no ta bay, kico boso ta bisa mi? Normal bo ta bisa mi, ey pastor, m'a guardao. Sorry, sorry, mi no por yega. Pero si otro siman m'a bisa meskos, mi ta yega. I mi no ta yega, kiko bo ta bisa mi? I despues mi ta bisa bo, Ey, mi ta yega otro siman awor sí, i mi no ta yega, kiko bo ta bisa mi? Bo ta riba wega. Asina Mary el a bisa mi. Ey, bira serio. Bo ta fresco, berdad? Rumannan, pero si nos no ta actua asina cu otro persona, dicon nos ta haci asina cu Dios? Por ta, rumannan, nos no tin un conocimento asina cla di ken Dios ta. Y esey ta e reflexion di e luna aki, cuanto nos ta conoce Dios. Y nos mester fortalece nos relacion cu Dios, rumannan. Y hopi biaha nos ta pensa cu mi por hunga Dios. Hopi biaha mi ta kere, mi ta conoce Dios, mi ta cristian binti aña caba. Pastor, mi tin binticinco aña caba mane cristian. Pero rumannan, no ta palabranan so. Cuanto nos ta conoce Dios? Cuanto mi sa kico Dios kier di mi? Y cuanto di esey cu Dios kier di mi, mi ta dunele? Y mi ta traha riba dje pa poni Dios contento, alegre cu e cosnan cu mi ta haci p'e. Amen. E buki di Romanonan capitulo diesun vers 33 y te cu 36. Rumannan, nos mester conoce cuan grandi nos Dios ta. Amen. Amen. Ban lesa hunto cu mi. Esta incomprensibel Dios su rikesa. Kiko mas? Sabiduria i konosementu ta. Esta insondabel su plannan. Wow! Manera e Skritura ta bisa, Ken a yega di sondia pensamentu di Señor? Esta ken komo konsehero por siñ'é algu? Ken por exigí pago pa algu ku el a duna Dios? Lesa vers 36, please. Pasobra tur kos ta bini di dje, ta eksistí pa medio di dje i t'ei p'e. Gloria n'e pa semper. Amèn. Ey rumannan, abo i ami nos mester sa algu den nos bida. Ami no por duna un conseho, ni un hende por duna un conseho na Dios. Ni un hende por yuda Dios. Ni un por, ni un hende por haci Dios mas grandi. Rumannan, ni un hende por bai asina leu pa conoce Dios su sabiduria y su conocimento. No por. Rumannan, Beibel ta bisa pasobra tur kos ta bini di dje. Amen. Ta eksistí pa medio di dje i kiko mas? I te i p'e. Esei kier men nada, absolutamente nada, ta bin fo'i di nos forsa, sabiduria of rikesa. Tur kos ku nos tin ta dor di dje, ta di dje i ta p'e. Gloria na Dios, rumana, esun ku ta doño ta nos Dios. Amen. Rumannan, ta importante pa abo i ami por komprondé ku Dios ta e fuente di tur kos. E ta e medio di tur kos i e ta e meta di tur kos. Bo sa kiko ta nifiká esei? E ta nifiká tur kos ta bin fo'i di dje. I esun ku ta guia nos den tur kos ta Dios, i esun ku ta yuda nos pa yega te na un meta òf final di kaminda ta Dios. Esei kier men si ami mester konosé i tin un bon relashon ku algun hende ta ku Dios. Amen. Amen. Rumannan, bo sa ku hopi biaha nos tin Dio, nos tin nos Dios mané un ATM? Kual ta e funshon di un ATM? Pakiko ruman? Hopi biaha Dios pa hopi hende ta mane un ATM. Dios. Plaka. I bo ta push'é atrobe, bo ta hinka bo password i di bo ta bisa, Señor, mi yunan. Señor, yuda mi ku e kas. Señor, mi ta malo. Rumannan, hopi bendishon ora un ruman ta malo. Dikon, pastor? Ah, no tin otro momento pa hasi orashon asina hopi. Ora nos tin problema, nos ta, nos ta bin serka Dios. Ora nos tin difikultat, Dios Tata. Ruman, pero tende bon, esei ta un peliger. Kuantu mi ta konosé Dios di bèrdat i esei ta e reflekshon awe mainta, Dios no ta manera un ATM, no. Hey, mi no por bai serka Dios, duna mi, yuda mi, dami. Hey, Dios, hey, eh, mi tin un problema, un nesesidat, mi tin preokupashon, mi tin preshon, mi tin depreshon, mi tin difikultat, kuida mi yu. Señor, dun'el un kasá, yuda mi famia. Señor, duna mi plaka, mi trabou, kuida mi kas. Señor, mi ta bai otro pais, duna mi. Di bèrdat Dios ta esei? Ruman, kiko boso ta pensa? Asina Dios ta di bèrdat? No. Rumannan, Dios no ta den funshon di mi. Abo i ami nos a wòrdu kreá pa sirbi Dios. Pero hende no kier konosé Dios su propósito. Hende kier tin Dios pa bisa, Señor, duna mi. Yuda mi. Duna mi mas. Mi ruman i mi amigo, nos ta eksistí pa realisá Dios su plan, no pa Dios realisá e plan di mi. Boso ta komprondé esei? Rumannan i amigonan, Dios ta eksistí pa abo i ami kumpli ku su plan i su propósito. Pero bo sa, hopi di nos, i sorry, ami tambe, mi no ta bisa ku Chantal, Julio, Jorge so, no, William tambe. Normalmente nos tin Dios mane un ATM. Maña mi ta lanta, Señor, duna mi. Si algun hende por bisa meneer ku den dies minut nos ta kuminsá nos servishi na español, e meneer a drenta por ta. Rumannan, ta hopi importante pa abo i ami nos komprondé esaki. Dios ta serka nos, Dios kier bendishoná nos bida, sí, ruman. Pero hopi biaha nos ta pensa ku Dios ta eksistí pa Dios kumpli e plannan di mi. E propósito di mi, e metanan di mi, e soñonan di mi, i tur e kosnan ku mi kier. Pero rumannan, Dios no ta ei pa esei, no. Dios, Dios ta ei pa guia nos, sí, pero ruman, abo i ami nos ta eksistí pa kumpli ku e plan i e propósito di Dios, no Dios pa esun di mi. I esei ta hopi importante, mi ruman i mi amigo. I si nos no ta komprondé esei, rumannan, nos bida ta kana den un kaminda diferente i por ta bo tin Dios manera un un ATM, pero Dios no ta esei. E ta doño, e ta Señor, e tin kontrol ariba tur kos. Rumannan i amigonan, Dios ta Dios. I kuantu di nos di bèrdat ta konosé Dios? Amén. Esei ta un bon pregunta. Rumannan, mi lo bai finalisá e di tres momento di e pasashi aki ta loke kon Dios ta aktua. Kiko ta gust'El na Dios? I Dios ta un Dios di hustisia, di miserikordia i ekidat. Bo sa kiko ta gusta Dios? Dios ta un Dios ku e ta satisfasé ku hustisia, miserikordia i ekidat. Abo ta konosé Dios i nos kier konosé Dios, su kaminda, su propósito i tur e kosnan ku e kier di nos. Rumannan, nos mester kana den mesun direkshon kuné. Dor di esei Jeremia a bisa, Ey, hende sabí, no bira kontento ku sabiduria. Hende riku no bira kontento ku rikesa. Hende ku tin forsa no bira kontento ku forsa. Tin un kos unda abo i ami nos mester broma kuné, kual ta? Bisa, please. Konosé Dios. Para den kua ku ta lugá ariba mundo i bisa, Ami ta konosé Dios. Pero di berdad, rumana, no mané, no, no tin Dios mané un ATM, no. Mi ta akinan pa cumpli Dios su propósito. Awe nos tin dia kiko? Dios tin un propósito cu nos. Na Aruba. Bo ta conoce Dios? Bo no por bisa mi, pastor, nunca mi tin tempo pa papia cu un hende, cu un hende over di Dios. Anto bo no ta konosé Dios. Pastor, mi ke, mi kier sirbi Dios. Ok. Pero na unda bo kier sirbi Dios? Hende ta bisa, pastor, ki dia bo ta yama mi? Mi kier prediká palabra, siña palabra. Pero bo tin tempu pa bai serka un bisiña, Un persona riba kaya. Bo ta papia di Dios ku bisiña, ku dokter, hende ku ta kanando den un pakus òf mi no sa kua lugá e ta kanando. Rumannan, si nos ta konosé Dios di bèrdat, nos ta hasi e kosnan ku Dios kier pa nos hasi. Kiko nos ta purba ora nos ta yega nos kas i bo kier yega, bo kier tin bo kasá kontentu? Bo ta yega ku un kos ku e ta gust'el, bèrdat? Si ruman Jorge kier tin kontento ruman Julie, e ta yega ku algun kos, Ey, Julie ta sinti bon si mi ta hib'el esaki mi lo bai hib'é. Mi kier wak un un smile di dje. Ruman, bo kier wak Dios ku un smile? Hasi e kos ku e kier. Amen. Amen ruman. Pero hopi biaha nos ta bisa, ey mi ta conoce Dios. Ruman, di verdad nos ta conoce Dios. No lubida e problema di mundo ta, mundo no ta conoce Dios. E problema di iglesia ta, iglesia tambe ainda nos no ta conoce Dios. Hopi biaha nos ta canta, nos ta bati nos man, si, nos sa algun par di pasashi di Bijbel, pero ruman, nos no ta conoce asina hopi nos Dios. Ban lanta para, rumannan, i ban bisa, Señor, yuda mi pa mi konosé bo. I reflekshoná un tiki kiko Dios kier di nos. Kiko Dios ta guarda di nos. Kiko Dios ta espera di nos. I mi kier invitá un ruman, mi no sa, ruman, kuantu tempu bo tin den iglesia, mi no sa kuantu tempu bo tin Bautisa caba mi no sa, pero un cos si mi kier bisa bo, nos mester conoce Dios, y si ainda nos no ta conoce Dios, esey ta un trabao cu abo y ami mester hacié awo mes. Amen. Over di Dios. Ruman Rubiano ku ta akinan, kuantu bo ta konosé di Dios? Bo ta pensa ku Dios ta manera bo ta pensa? Bo ta pensa ku Dios ta manera un ATM? Bo ta kere ku Dios ta esun ku mi por busk'el e ora mi mester di dje? Bo ta pensa ku mi por bai ku Dios ku un relashon manera mi tin ku otro hende ku mi no ta toma serio? Nos tin hende ku nos no ta tuma serio. Bo ta pensa ku Dios ta asina mes? Dios no ta asina. Su grandesa, su forsa, su sabiduria, su conocimentu ta incomprensibel. E ta asina grandi, ruman. E ta doño di tur cos. Si abo y ami no sta akinan awe mainta ta dor di dje. Tur e kosnan ku nos tin ta dor di Su grasia, Su bondat i Su boluntat, no ta dor di nos forsa, rumannan. Tuma un desishon den bo bida. Si bo, si bo bisa, Señor, e luna aki, e luna aki. Si bo a bisa, Señor, e aña aki mi ta cambia mi vida, ruman, cambia bo vida. Si bo ta bisa, Señor, ata mi aki, di berdad cumpli cu esey. Ban bisa, Señor, mi kier conoce bo. Cera bo wowo. Lanta bo man, hisa bo esten i bisa, Señor, mi kier conoce bo, Dios. Di berdad, Dios, mi lo bai purba di haci bo feliz, contento, Dios. Mi lo bai trece mi vida, Dios, pa sirbi bo. Señor, Atami aki, Dios. Awe ta un dia misionero, Dios. I mi kier crece den mi relacion cu bo, Señor. Pa sirbi, pa yuda con bo obra, Señor. Dios. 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 Jala bo atencion, Señor. Sí, Señor, sí, Señor. Mi tata. Bisele, ruman, bisele. Señor. Señor. Oh Dios, oh Dios. Dios. Danki Señor, danki. Danki Dios. Dios. Siña mi. Oh Dios. Bati bo man i bisa, Señor, yuda mi. Drenta den mi kas, drenta den mi bida.